To sam vidio. Od Balija nisam vidio gori nikoga, to su licemjeri, gadovi, da nisam u životu vidio takve gadove. Uzmeš Srbe, ne postoji niko da više suje Boga od Srba. Niko, gdje god staneš suju bogove, ali su veliki vjernici. Od ovih Hrvata prče Isusa po vazdan, djeta moj. I od meni, pa ja sam onda lud čovjek, potrebno ludnicu, jebem vam, mrtve vam jebem. Pa kakav si vjernik, ti prčiš Isusa? Kakav si vjernik, jebeš Tobijare Boga? Kakav si vjernik, lažeš, licemjer, Balije su isto, lažu Allahom, zakone isto olukom. I čemu vi pričate, o kakvoj vi vjeri pričate, budale jedne bol? O kakvoj vjeri jebem vam, mrtve vam jebem? To vam paravan da perete stijez, da valjda to u modi trendu, davno, da ide u džami, u crkvu. Nigdje nisam, ne odem kod Hrvata, majke, ma to po vazdan prče Isusa, djece. Evo kod Srba isto. I on dođu kao, jel slaviš? Šta ti slaviš, jebem ti? Majku, ustati, jebem, šta slaviš?